Cada an passava per petaçar les paraplèjas, petaçar la vaissèla, restamava les chaus en coire, las coirassas, tot aquò qu'avián traucat, Glen Glen, l'apelavan Glen Glen. E Glen Glen, cada an, cada an l'esperava, de còps passava dos còps per an, per petaçar, lo petaçaire l'apelavan. E totjorn l'apelavan Glen Glen, parce que quand les gòsses èran aquí al torn de la, se metiá aquí, davant la glèisa, o sur una plaça publica, e petaçava sos afaires, lo monde li portavan, e nantres les gòsses agachavan, tu parles, e totjorn fasiá la mandolina, disiá, Glen, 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 e l'apelavan Glen Glen. E aquel jorn, que la mameta de Cossolen montava, mon Glen Glen passa, e li ditz: "End vai, vielhita?" "E vau a la messeta." "E de qué far?" "E pregar Dius." "E per qual?" "E pel bon Dius." "E me prendrai pas ieu?" çò fa Glen Glen. "Oh, oh, non, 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 parce que petariái tròp." E en efèt, aquel colhon, brum, brum, "Ah, salòp!" çò fa la mameta en brandilhent sa cana.